วันนี้มาเจอกับแก๊งสัตว์กันนะคะมาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้าง Let's go ตัวแรกของเราลิงซิมแพนซีโอ้โหหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลย Let's go โอ้เดินไปเลยเจ้าลิงนี่มีลิงไปแล้วเจอตัวถัดไปกันเลยดีกว่าว้าวนี่Cow dancing ว้าวโอ้ยแดนเลยเย้บายบายพี่วัว Let's go ตัวถัดไปเป็น elephant yeah your big elephant big green elephant Let's go bye bye chimpanzee no chimpanzee yeah yes wow ducks let's go ducks yeah let's go ไปเลย ducks โอเค let's go Turtle no oh no dinosaur fish Nemo let's go Nemo oh Nemo oh no Nemo let's go yeah woohoo Duck ants Nemo let's go โอเคบายบายแก๊ง animal กัน